Композиторға ӧнетін ӱгренген пістің чоннаң сыххан оол-хыстарны амғы даа туста пір хол салааларынаң санап аларға чарир. Оларның санына Оксана Герасимовна Алахтаева кірче. Сағам ол Ағбандағы музыка колледжінде істен парча. Мында ол композиция паза музыка теориязын апарча. Позы ол пу ох колледжті тоосхан. Ол туста училище адалған. Оксана фортепиано клазынҷа ӱгренген. Ӱгретчізі Татьяна Фёдоровна Шалгинова полған. Ӱгренчеткен туста ол композиция уроктарына хынып чӧрҷең. Ӱгретчізі Борис Нургалиевич Нуховнаң хада хакас темазына чарыдып, ікі прелюдия пас салған. Соонаң Казаньдағы консерваториязар кірчеткенде, ол прелюдияларны кӧзіткен. Анда ӱгренчеткенде, аның «Кӧглер пазыруузы» улам тыып сыххан. Пӱӱл консерватория тоосханнаң 20 чыл толча. Пу тус аразына Оксана Алахтаева хайдағ кӧглер пас салғанын кӧрігҷілер Владимир Герасимович Чаптыковтың адынаң филармонияның улуғ залында полған ойында кӧріп, истіп алғаннар. Піс тее сірерге, аарлығ кӧрігҷілер, ол иирдең хай пірсі ыр-кӧглерні тыңнап алар оңдай пирчебіс. Истіңер паза паалаңар Оксана Алахтаеваның сарыннарын паза кӧглерін. Иртіп парар сарынны Оксана Герасимовна ӱнетін пу концертке Юлия Тинникованың ӱніне килістіре пасхам тидір. Александр Баиновтың сӧстері композиторның кӧңніне кіріп, мындағ сіліг сарын тӧріп парған. Кӧглерні оркестрге килістіре салған Людмила Конышева. Пу сіліг кӧг ирткен чайғызын тӧреен. Хакас оркестрі аны матлама толдырча. Оркестрнің хоос устағҷызы паза дирижёр Людмила Кирбижекова полча. Чоохтирға кирек, Оксана Алахтаева кӧбізін кӧглер чайапча. Пӱӱнгі туста аның кӧглерін олғаннар, ӱгретчілер, алынҷа кӧгҷілер паза улуғ даа ӧмелер толдырчалар. Композитор ідӧк спектакльларға кӧглер пасча. Халғанҷы туста прай даа оркестрлер, анаң даа кічіг кӧг ӧмелері, кӧгҷілер Оксана Алахтаеваның кӧглерін хынып ойнапчалар. Саблығ чайаачыбыс Евгений Улугбашев чатхан хағып хайлаанын пасха хан чирлерінде дее, тӧреен чирінде дее чон хынып исче. Пу Хакасия хыныснаң адалған чайаачы иирде Евгений Александрович «Лира» хорнаң хада сыххан. Хорнаң Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Нина Николаевна Шекерюк устапча. Хобат-хобат ӧрі. «Хамның сӧзі» сарынны «Лира» хор пылтыр Сочиде ирткен чоннар аразындағы олимпиадада толдырып, кӱмӱс медальға турысхан. Пастап аны кӧгҷі «Хакас сюитазы» тіп адаан полған. Че хаҷан Нина Николаевна хорға сӧстер кирек теенде, Оксана Герасимовна оларға удур парып, саблығ учёный Николай Фёдорович Катановтың сӧстерін кӧгге килістіре салыбысхан. Іди хорнаң толдырар уғаа кӱстіг сарын пол парған. Аннаңар «Лира» хор пу иирде кӧгҷее пос алғызын читіріп, олимпиадада прай 100-че хор пірге сарнаан «Князь Игорь» операдаң ӱзӱкті толдыр пирген. Исчезер, я, хайди пу операны пасхан композитор Бородин орыс чонның кӧглерін уғаа килістіре тузаланча. Оксана Алахтаеваның ідӧк пос чонның кӧглеріне тӧстеніп, опералар, симфониялар пазар сағыстар пар. Ол Казаньдағы консерваторияда ӱгренчеткен тустох хакас чонның кӧглерін чыып, чыынды сығарған. Мында ағаа тілбестегнең чахсы полыс пиргеннер Галина Григорьевна Казачинованаң Пётр Егорович Белоглазов. Сағамза ол нинҷе-де чыындының авторы полча. Оларның аразында студенттернең хада пасхан кӧгліг нымах, ол «Соох чӱрек» адалча. Парлар флейта, фортепиано пазылған пьесалар. Пос чонның кӧг тиріглеріне кӧглер пазар сағыс аның пар ох. Че хакас кӧг тиріглерін тирең ӱгреніп алар ӱчӱн тус киректелче. Хайди чахсы истілерчік кӧзідімге алғыстар чон кӧг тиріглерінең. Оксана Алахтаева пу алғыстарны диплом тоғызын пасчатханда чайап салған. Олар ідӧк Николай Фёдорович Катановтың сӧстеріне пазылғаннар. алғыстарны кем сарнап полҷаң полар тіп сағынған кӧгҷі хыс. Чааҷында пазыл пар полар 20 чыл чатханнар. Пӱӱл ле Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Зинаида Аршанова оларны чон алнына турыстығ сығарған. Россияның композиторлар пірігізінің кізізі Оксана Алахтаева пу паза пасха кӧглерні пӧзік синде толдырған прай кӧгҷі ырҷыларға улуғ алғызын читірген.